Mga Philippine festivals. Ready, go! Atihan! Tawa. Papapaudi ka. Ito kaming etro muna. Paudi na eh. Go! Antay. Tinalog. Kinalog. Kinalog. Sinulog. Sinulog. Tinalog festival. Go. Kawayan festival. Ha? Kawayan. Ibang dadyo ako. Pass. Pass. Go. Kadayawan festival. Yes, sir. Kadayawan. Go. Hoy! Hindi ko alam yan. 3, 2. Makarasa. Makarasa. Gusto yan. Makrasa. Ah, Makrasa. mali. Maskara. Maskara. Makarasa. Nakatawa na. Makarasa. Nagsinuro kami dito. Oh, muna ka na. Panagbenga. Eh. Thank you. Yeah. Spell ko lang. Go. Sadot. 3, 2. Pintados. Ha? Pintados. Pintados. Tama. Go. Lawin. Mali. Lawin. Next. Danye. Wala, hindi ko alam. Dayenga. Dayeng. Festival. Festival. Tan tananan. Festival. 3. Nag-ista yan. Danye. Mali. Mali. Oh, yo. Papapeg. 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 Oink, oink, oink. Gadangyan. Gangyan. Nag-ista yan. Gadangyan. Mali. Pass. Pass. Dinggayin Festival. Dinggayin. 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 Mali. Mali. Dinggayin. Tama na. Di yung umpisa. Dinggayin. Mali. Ay! Ay! Digayang. Mali. Digayang. Digayang. Mali. Sounds like. Hindagang. Bayinggang. Mali. Dayangin. Mali. Ay, mali yung pagkasabi ko. Dinggayang. Mali. Mali. Dinggayang. Mali. Nawikot na. Dinagyang. Dinagyang. Ito, di ka tingnan. 3, 2, Litra. Clue. Pampanga. Ano ba ang madami sa Pampanga? Oh. Ready. Triangle. Ay, Mali. Hindi ko alam. Siyete. Umulan. 3. Lantern. 3. Itan. Itan, mali. 3, 2. Tinga lantern, mali. 3. Lantern tangi. Pass. Pass. Wala. Oh, wala na yung pila. Lantern. Mauna yung taas. Mahuli. Aliyah.
3, 2, 1. Beep! Lantern. Ingat lantern. Itang lantern. Mali. Oo nga, no? Clue! Si Ret! Clue. 3, 2, tingin ka sa likod mo. Oh. Alam mo na. 3, 2, Tangi. Tiralinik. mali. 3, Gitna. gitna, mali. Turn. Si Ret! Oh, tek. Hindi daw. Ingat lantern. Mali. Tingan lantern. Mali. Oh, Tingan trek. mali. Ito. Giant lantern. Giant lantern. Giant lantern. Go. Signa. 3. Related siya sa giant. 3, 2, 1. Go. Ganda. Higante. Kurang ante, kurang. Go. Higan. Sige. Higante. Ay, higante. Oh. Gan. Gan. Higantis. Tama. Tama, tama.